Yo sé que a todas nos encanta usar los efectos de sonido de CapCut, pues te traigo la segunda parte. Yo uso Beep para cortar palabras y utilizo Glocken para enumerar. También utilizo DJ para efecto rápido y Reverse para rebobinar. Tipping Sound para efecto de teclado, Bright with Shark para escribir en la pantalla. Y esta ha sido la segunda parte de los efectos de sonido de CapCut que yo utilizo. Si quieres conocer más efectos, sígueme y te traigo la tercera parte.